kum 22. Thinna nikho ni channa, Sunday masapen neimusah uva, nangman phattheina boh gampam mun chom a um service bol ho, chule natong ho, sum le pai, inchen lou chenna dinga ngaito ho. First prize pe mo. Kum thah vang vang first prize pe mo. Oi pu. Bong keng he bong keng. Second prize pe o. Second prize pe mo. Bong mei hin te bong mei. Tin fish. Third hi tin fish. Consolation prize dia. Jo, jo. Van ka to de first prize a. Ala ta tu le. Sila bang ka bati. Oi, lima ni kong. Oi, he. Lamipha. Neinunmoi. Aban le, First Division class 1 a pat a class 3 sunga. Letdonglen. Lekha thim ho ga kam te. Ronald Nunloukim, Thengneikhim. Letdonglen, Lenboichu, Ronald Nunloukim, Thengneikhim. Amaho a chu pencil kit khat khat. Pencil kit khat khat. Aban le first divisionist alet lang ho a. Vaiboithing, Kimpahhoi, Kimkhunga, Ananhoi, Ningneiva, Ngahhoiching, Hendoulal, Sonia Khongsai, Houminlun, Dimneithem, Kimneichin. A class kikou doh jou nung le stage langa hung da ji ta bo. Donglen, Lenboichu, Ronald Nunloukim, Ningneikhim. Vaiboithing, Kimpahhoi, Kimkhunga, Hanunhoi, Ningneiva, Ngahhoiching, Hendoulal, Sonia, Houminlun, Dimneithem, Kimneichin. Second division, Johnson, Pauminhao, Thongkhukim, Kamminlun, Thunkinsot, Jangminsei, Hatneinga. Distinction, class 3 a, Thongzala. Distinction aneo lang ho a, Ningaichunlou, amasang langa hung doh ta, Chineinei. Chipai na chapai lou mo. Nupa le boina umlouna dingin nu le pa te hon khovei le va report card chate kipe sah cheh leu hen kipa um inte. Adingdoh ho, adinglou a kipe hi avet jong avet mai pon. Tuin, naote ni Kimneinga le Nempihoi, amani report pon. Ama ba, pencil kichang lou ho chu anjo le namin u hin sei tau, athai so tho tho ding chu. Tun Nempihoi le Kimneinga. Hijeh chun amaho prize pedoh dingin U Achim stage langa hung dingin kahin kouve. Ye, lim kap de ham. Excellent. Abani Ningkithing, class 9 topper. Tingemhoi. Emi hung lou ma. Ba dingin jong kipaman kahin sempeh uve. Hiche kipaman hi President pa in ahin pedoh dingin ti ahin nei. Khatvei kasim doh in. Certificate of Appreciation. Pa Thangmin Kipgen, Youth Club mo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in phatthei naboh jing hen. Dated 31st 2021, presented by Gangpijang Youth Club. Mo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in phatthei naboh jing hen. Dated 31st 2021, presented by Gangpijang Youth Club. many? Athah jinge, Pakai chang tahen, kakipah e. Nu Chungnu in bong mei. Pa Lalmang in bong ken. Kipa kit e. Mihem ahing umlou, i leiset a hin, chonse sa kisil, chonse a peng ihi, leiset lum kive in, tuipi a kul khum. Hibang chonsetna te in mihem agong jing. Chamkimna khopi ilhun ding chule, kimmo ding ibousum nei um ngei inte. Lanai chungnung chu isah diu ahi, chamkimna gam a inop len ding. Mite ngailut tholna, thilpha bol pote, mi jouse khutong ngailu ding ihi. Suhkhel bolkhel um ding, kingaidam toh in, chamkim lou leiset a hin, lamjot khom te. Chamkimna khopi ilhun ding chule, kimmo ding ibousum nei um ngei inte. Lanai chungnung chu isah diu ahi, chamkimna gam a inop len ding. Satan loi le hel lam Jesu inei hin, ei kipasah un, san theng dan eihil, vangam ngaina eibu, ilhagao hinkho, sotpute gimna gam hi, Pakai hung loi ding. Chamkimna khopi ilhun ding chule, kimmo ding ibousum nei um ngei inte. Lanai chungnung chu isah diu ahi, chamkimna gam a inop len ding. Chamkimna khopi ilhun ding chule, kimmo ding ibousum nei um ngei inte. Lanai chungnung chu isah diu ahi, chamkimna gam a inop len